Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. MSI MS14B1 dizüstü bilgisayarınızın LCD kapağını değiştirmek için gereken adımları takip edelim. İlk olarak, gerekli aletleri hazırlayalım. Bir tornavida seti, plastik ayırıcılar, bir temizleme bezi ve yeni LCD kapağına ihtiyacınız olacak. Birinci dizüstü bilgisayarınızı kapatın ve bataryayı çıkarın. Bu adım, güvenlik açısından oldukça önemlidir. İkinci ardından, alt kapak vidalarını dikkatlice sökün. Tornavidanızın doğru boyutta olduğundan emin olun. Vidaları kaybetmemek için bir kapta biriktirin. Üçüncü alt kapağı çıkarın. Dizüstü bilgisayarınızın iç bileşenlerine erişim sağlar. Dördüncü, şimdi ekranın bağlantı kablolarını bulmamız gerekiyor. Ekranın arka tarafındaki vidaları sökün ve bağlantı kablolarını dikkatlice ayırın. Beşinci, eski LCD kapağını kaldırın. Bu adımda dikkatli olun, kabloları koparmamaya özen gösterin. Altıncı, yeni LCD kapağını yerleştirin. Bağlantı kablolarını dikkatlice bağlayın ve vidaları sıkın. Yedinci, alt kapak vidalarını geri takın ve kapakları kapatın. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, böylece işlemi daha kolay hale getirebilirsiniz. 8. Son olarak, dizüstü bilgisayarınızı açın ve yeni LCD kapağının düzgün çalıştığından emin olun. Unutmayın, tamir öncesi fiyat teklifi alabilirsiniz. Eğer profesyonel bir teşhis almak isterseniz, zorunluluk olmadan hizmetimizi deneyebilirsiniz. Bu adımları takip ederek, MSI MS14B1 dizüstü bilgisayarınızın LCD kapağını başarıyla değiştirmiş olacaksınız. Herhangi bir sorunuz varsa, yorumlar kısmında bize ulaşabilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.